Nyadarda dua. Manyadarda nih pernah baucap, Manyadarda. Manyadarda nih riwayatnya sidin imbah mati Abu Darda handak dilamar oleh Muawiyah, tapi sidin kada mau karena sidin ingat sabda Nabi bahwa bibinian itu kainanya di hari kiamat disertakan Allah Ta'ala dengan laki nang paampihan. Kaitu. Jadi jar sidin manjawab, karena Muawiyah ni handak malamar, fa abat, sidin enggan, kada handak menerima lamarannya Muawiyah. Karena jar sidin Abu Darda tu kada kawa diganti-ganti. Kadada manusia nang lebih hebat menurut pandanganku ketimbang Abu Darda. Ibarat ditanding-tanding Muawiyah wan Abu Darda, nyata harat Abu Darda. Aku jar sidin baik mempertahankan kada belaki, yang penting di akhirat takumpul wan Abu Darda. Nah, itu tuh ada kisahnya kaitu. Ummu Darda ni sidin baucap, "Talabtul ibadata bikulli syai'," kata beliau. Aku cari-cari di tiap-tiap ibadah itu, di tiap-tiap aku mencari-cari ibadah di tiap-tiap sesuatu. Di sesuatu apapun ku cari-cari ibadah tuh. Artinya di mana ada kesempatan, di mana ada waktu ku cari-cari untuk digunakan gasan ibadah. Bahasa kitanya dicari-carilah gasan mendulang pahala tuh nah. Di manapun posisi kita, dicari supaya kita dapat pahala. Bisa-bisa kita mencari pahala. Lalu kata beliau, "Fama wajadtu asyfa li sadri min mujalasati ahli dzikri." Aku kada mendapati, jar sidin, daripada masalah ibadah ni aku kada dapati yang lebih manis, lebih nyaman min mujalasati ahli dzikri, daripada duduk bakumpulan dengan orang-orang ahlu dzikir. Ketika aku, jar sidin, menemukan orang bakumpulan bazikir, orang bakumpulan baca salawat dan sejenisnya, di situlah aku merasakan asyfa, lebih nyaman, lebih segala-galanya, lebih tentram, lebih damai. Aku sudah merasakan, kata beliau. Kadada nang lebih nyaman daripada bakumpulan dengan orang-orang ahli zikir. Syukur banar kita-kita nang macam ini nah, saban minggu kaya ini. Ini barang nang maaaur daripada kegalauan hidup kita. Hidup kita penuh dengan masalah. Banyak masalah. Angkat tangan nang kada dapat masalah. Pasti pian ada masalah. Ada masalah datang di diri sendiri. Ada. Ya nang lawas bangat tu kada tababini tu. Masalah bapikir, tuhuk ja bacaramin muha bungas haja. Bacaramin diitihi kada rata kaitu kan muha. Iih, bacaramin. Kanapa leh jar aku ni maka kadada lalu bibinian nang handak. Itungannya ni tasulisih tarus. Bila saurang handak, urang kada handak, urang handak, awak kada handak. Han, tasulisih tarus. Kanapa leh? Masalah kada? Masalah pian. Salah satu amalan supaya lakas babini, malam Senin, imbah magrib, mandi. Mandi kembang. Kada usah gin tujuh rupa, biar kembang kenanga aja sabuting. Bacakan di banyu, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Bacakan di banyu 21 kali. Tiupakan, tambahi salawat tatalu kali atau tujuh kali atau sembilan kali dan seterusnya. Handak lawas 1000. Handak lawas pang. Bacai di banyu tu, mandinya malam Senin. Malam Senin, imbah magrib, mahadap kiblat, nutup aurat, mandi, bismillah, mandi kembang, insya Allah lakas takawin. Tapi badatang lo. Mun kada badatang lo, siapa kawin? Macam-macam. Itu sudah satu kepastian dulu. Sebelum kawin tu badatang dulu. Kada mau langsung timbul biniannya di higa. Nah, itu salah satu syariat lah. Tu kada muliki lagi. Nang mana dangar, nang mana marakam, hi, munnya kada marakam, lila ya, nah. Pas kada dangar talinga. Nah, itu tu salah satu syariat. Itu nah, supaya artinya laris manis, gitu. Biar kada bungas tapi payu. Nah, itu tu harat dia. Nya ada urang bungas tapi kada pamayuan. Ada nang muha ala kadarnya tapi payu. Itu nang jurang keturunan payu tuh ya. Muha kada pang bungas ya, cuma keturunan payu. Yang itu tuh. Timbul takuni bini berapa, ampat dah aja. Urangnya muha kaya itu ja, ampat bisi bini. Cara bini muha saurang tanding lawan inya, bungas ja muha saurang pada inya. Kanapa saurang ni maka saikungannya? Inya am maka ampat. Kaya itu harat ngaran ada sir nang luar biasa ya kan. Pina dapat masna wa sulas wa ruba tu napa kisahnya kan. Nah, itu salah satunya. Kan masalah mun kada kawa kawin. Masalah. Ada masalah datang di bini. Wah, banyak banar ngini. Masalah datang di bini ini. Lalakian ni salah satu faktor penyebab kenapa laki-laki handap umur. Tahu lah pian? Ulun ni baucap ni kada mangaradau, kada. Ulun mandangar di urang ja jua. Para peneliti mengatakan salah satu penyebab kenapa laki-laki cepat mati ketimbang perempuan karena disebabkan setiap hari dimamai oleh bini. Oh, rupa-rupanya bila dimamai bini, masuk ke otak, jadi pikiran. Nah, pikiran kada nyaman inilah nang mempengaruhi kesehatan. Akhirnya makin menurun, drop, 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 drop. Makin drop, bini makin bamamai, makin lakas mati. Itu tuh makanya kan kita orang-orang yang biasa terapi, menerapi orang-orang yang kada sehat, itu biasanya disemangati. Nah, waktu diberi semangat, di situlah kesehatan itu muncul. Ini sudahnya orang garing, behimat ha pulang. Manyambat macam-macam. Hanyar am orang baparak. Nah, aja baya malihati. Oh, pian ni komplikasi. Baya dangar kaya itu langsung orang, nah, lamah lunglai. Orang cobalah datang tuh, kita melihat. Kita maaf lah, kita ni ahli misalnya. Kita ni ahli, tenaga ahli di bidang itu. Melihat muha orang ni pucat nang kaya kaini, melihat awak orang ni takarucut nang kaya ini. Kita di ilmu itu paham, orang ni pasti mengidap penyakit ini. Kaina dulu nyambat tu kaina. Kaina, dokter atau misalnya tabib, saya ini kira-kira mengidap penyakit apa? Oh, bapak ini insya Allah bisa diperbaiki, Pak. Pandirnya tuh baik dulu. Itu urang. Yang ini langsung dihantam. Iya, orang bapariksa. Ah, bapak ini kalau ini komplikasi nih, Pak, bahaya nih, Pak. Kalau kada dipindah ke rumah sakit yang lebih hebat, ini bahaya nih. Langsung drop urang, nah, lamah lunglai. Tengah jalan tuh mati itu urang. Apa semangat hilang kaya apa pian? Handak maulah orang sehat itu disemangati. Semangati, angkat, disemangati. Mau tuh nya, jadi waktu disemangati itu nah, langsung meningkat anu apa, hormon. Hormon, kayak imunitas tubuh tuh, wah, meningkat, set, naik, kayak itu. Kan wayah ini penting kita meningkatkan iman dan meningkatkan imun. Penting wayah ini supaya iman kita meningkat, imun kita pun stabil. Nah, itu kada kawa mun iman ja meningkat, imun menurun, nah, kemiringan pian. Ini harus naik. Nah, supaya naik di antaranya disemangati. Ini penting. Nah, kenapa banyak lakian mati cepat daripada bininya? Salah satu faktornya, insya Allah tidak salah, karena rancak dimamai bini. Nang mana nang beisi ilmu, sabar. Waktu dimamai bininya, sabar. Dan kesabarannya itu inya keluarkan dengan cara yang lain sesuai aturan ilmu agama. Sehingga banyak pula di antara keberkahan dimamai bini, lalakian tu lakas jadi wali. Itu tuh keberkahannya. Biar kada panahajud pian, biar kada zikir kada banyak, tapi rancak dimamai bini, sabar, lakas jadi wali. Lakas. Pokoknya asal sabar. Cuma nah ulun survei itu kebanyakan lakian kada sabar. Pokoknya bila sudah dimamai bini, bunyi handak balas haja tau. Ikam ni jar aku ha dimamai jar, mauk aku jar. Han, mulai dah kada sabar dah. Kalau pang dimamai bini tu ranai, inggih, inggih pun, inggih pun aja. Jakanya mau nang kaya itu, mau jadi wali gin. Berapa banyak di akhir zaman para wali-wali kita mengatakan, orang-orang yang soleh mengatakan, di akhir zaman ni banyak orang jadi wali bamodal dimamai bini. Itu ja. Ilmunya ala kadarnya, tahajudnya kada suah. Malah salawatnya dikit, tapi dimamai bini lebih banyak daripada salawatnya. Sabarnya, itu diangkat jadi wali. Banyak di akhir zaman ni, biar. Banyak banar, bujur-bujur banyak. Nah, bujur. Bujur-bujur banyak ya. Nah, cuma efek sampingnya apabila kada kawa sabar, tamasuk ka dalam dada, jadi pikiran, mauk, mamau, camuh, akhirnya mempengaruhi kesehatan, drop, mati. Itulah biasa yang menyebabkan laki-laki handap umur. Nah, makanya, Bu ai, dengar ka talinga. Mun handak laki pian panjang umur, jangan dimamai. Kaya apa guru kada bamamai, mun laki kada paham pang guru ai. Laki kada pamahaman. Bangun guring, aku nang jarang banyu, aku nang batatapas, aku nang bajajamur, aku nang mandii anak, aku nang mambingkingi anak, aku pulang nang maantar sakulah, aku nang manyapu, aku nang malap lantai. Kada bini lah guru kapala. Nah, tu laki pang apa? Bangaruh haja di kalambu. Itu guru ai, jadi ulun sarik, wajar pian sarik, laki pian jua nang salah. Berarti lakinya nang salah nang ini, mun kaya ini kasusnya. Kada pintar bisi laki. Mestinya jadi laki membantulah kepada kepentingan bini, dibantu bini batatapas, awak badadadai. Bini manyapu lantai, awak malap lantai. Itu mestinya ada kerjasama dua laki bini. Itu bagus kaya itu. Ini tahu bini haja sabarataan. Maka kada mau inya, wajar inya sarik. Inya tuh curhat, hitungannya sarik tuh inya curhat. Aku ni sudah capek, Bang, kaya itu modelnya. Kisahnya tuh model kaya itu. Aku capek, Bang, jarnya bini. Tidakkah engkau mengerti dengan keadaanku, Bang? Bagaimana aku mau mengerti, jarnya laki. Aku saja tak mengerti. Kada mengerti lo tahu lagi. Nah, itu tuh masalah, biar masalah datang di bini. Ada masalah datang di laki. Oh, banyak bibinian tuh bamasalah datang di laki. Datang ke rumah tuan guru, manangis-nangis. Manangis-nangis datang ke rumah tuan guru, garung-garung. Kanapa, jar tuan guru? Garung-garung. Kanapa, kanapa manangis? Tu pang, abahnya tu nah, kada nang baakal lalu awak batiga ni bisi anak. Umur hudah 40, bang, gila pulang lawan jablay. Ya, anak kada babulikan tu nah, tulak jam 7, bulik jam 7. Tulak jam 7, bulik jam 7, kaya taksi jua nih. Berangkat dari Kalua jam 7 malam, sampai ke Samarinda jam 7 subuh. Nah, itu lakinya saban malam kaya itu, tulak jam 7 malam, bulik jam 7 subuh, bamalam udah jablay. Mauk guru ai, sudah dipadahi kada makai jua. Stop dulu jar guru, kena dulu mintakan banyu. Aku nah batakun, servisnya ikam di rumah pas kah kada? Aku khawatir, jar guru, laki ikam tu menyeleweng karena ikam di rumah kada paham. Laki manggawil ditapak, laki mamusut disingkirakan. Wajar lah inya mencari kenyamanan di luar rumah. Karena ikam jua kada bisa. Kada, guru ai, sudah, nangapa pakahandak, gaya-gaya itu dan ini sudah. Macam-macam, guru ai. Ya tatap, guru ai, laki ulun. Oh, berarti ini masalahnya ada di lakinya kene. Ada di laki masalahnya. Oh, ya sudah. Napa nih pakahandak nih? Dibari banyu ai, guru ai. Dibari banyu, misalnya. Oh, kada usah, guru ai, banyu, mau ada nang lain. Oh, kenapa? Jar gurunya. Kada dibari banyu. Tuh kumpulannya lima tajau di rumah, dada ampih-ampih jua. Kamana-mana mintakan banyu, dada ampihnya. Nah, alih jar tuan guru, nah, hinto. Masalah banar ngini lah. Nah, masalah datang di laki. Tapi ada cara pamungkas. Ini sudah pernah ulun sampaikan di YouTube, tapi ulun ulang di sini supaya pian tambah menangkap. Ada salah satu amaliyah yang ditulis ulama kita di dalam kitab untuk menyetop maksiat daripada seseorang. Misalnya orang ini hidupnya katuju zina, katuju main judi, katuju mabok, rancak meninggalkan sembahyang, dan lain-lain sebagainya. Semuaan maksiat bisa ditambahi pakai ini. Caranya pertama, ambil baju yang pernah dipakai oleh inya. Baju tu suah dipakai inya dan tidak pernah dipakai oleh orang lain. Baju tu dipakai oleh inya, ambil baju bakas inya. Imbah itu baju tu ditulisi ayat pertama surah Al-Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tulis di baju, kada usah babaris gin. Tulisi batitik, maraha titiknya, tulisi di bajunya tuh. Tuntung pian manulis, baca itu ayat sekali. Bah tuntung pian baca itu ayat, pian baca doanya. Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Pian cari kuburan. Pian cari kalau bisa kuburan yang sudah tidak diketahui siapa itu nang bakubur. Bahasa kita kuburan urang bahari nang sudah lawas, kada tahu lagi siapa ni ngarannya nang bakubur ni nah. Kada tahu, ahli warisnya pun kadada jua lagi. Banyak di kuburan-kuburan tuha daerah Samarinda ni banyak. Banyak kuburan-kuburan tuha nang baturnya jabuk-jabuk sudah. Tuha-tuha, kada ada lagi nang mawarisnya. Cari kuburan itu, kalau ada, nya kalau kadada, kubur di mana handak ai mangubur, asal di kuburan. Itu nah. Tabuk kuburan tadi di atas sadikit ai, gasan nguburkan baju tu aja. Permisi dulu nabuk tu, jangan kada permisi. Assalamualaikum ya ahlal kubur, kaitu. Hadahi sidin Fatihah, ku minta izin nabuk kuburan pian satumat. Nang kaitu, baadab, jangan tahu bungkar kuburan urang. Minta izin kada, urang amuk. Pas nabuk ngintu, woi, jadi balagak. Jar muha. Mun kada mancincing ka bukah. Bisa nang kada ingat lagi nang nuju lawang ngintu bukah. Nah, tabuk sadikit, lalu dikuburkan baju tadi. Kuburkan, buat dalam kuburan. Ucapi, baju tadi tu diucapi. Kama mata sahibul qabar, yamutuz zina, waz zaigh, wal maisir, wa syurbul khamar, wa tarkus shalah, wa jami'ul ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Fa innaka fa'alul lima yurid. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutup. Sebagaimana mati manusia tu dalam kubur, insya Allah mati jua kalakuannya. Insya Allah mati. Itu ada dalam kitab ceritanya, pian. Nah, ulun sampaikan lawan pian supaya pian kawa manggawi. Jangan lagi taka ulun. Itu nah. Ini beberapa kali sudah nih urang melihat di YouTube. Guru, jar, ulun melihat pian di YouTube nyampaikan itu, tolong guru ai, jar, gawiakan pang laki ulun. Jar ulun, ulun sudah madahkan, napa taka ulun pulang? Masalahnya guru ai, ulun ni kada bisa nulis Arab, kada bisa baca Quran, makanya minta tolong wan pian, pas ulun pulang nang payu kaitu nah. Jadi kada usah, maksud ulun tu ulun nyampaikan ini mangurangi beban ulun. Banyak nang bisa, minta tolong lawan nang bisa, kaitu nah maksud ulun nah. Ini siapa pun boleh manggawi, kada ada dilarang, boleh. Ini ijazah umum aja ini, kada jadi masalah gini. Siapa pun boleh mengamalkan. Nah, apalagi guru-guru di sini, lakas aja paham. Carii nang mana surahnya, nang mana ayatnya, tulis. Kalau pian kada mangarti, anu doanya ja kada hafal, buliki rakaman YouTube-nya. Buliki di menit keberapa, pian tatak, pian bulik-buliki, insya Allah bacaan ulun jelas saja, nang ulun baca tu jelas saja. Sesuai ja baris-barisnya, lengkap aja. Tu insya Allah kada betaha luput pian. Ibarat misalnya ragu-ragu, sudah hubungi ja ulun langsung. Nang mana guru nang pina salahnya ni, bujur kah kaya ini kah? Nyaman aja kaya itu nah, kada lapah kada. Amalakan pian sorangan. Jadi binian bisi laki bamasalah nang manjablay haja, carii bajunya. Nyaman nulis tu kan baju nang tarang, jadi malihat tulisannya. Ni rancak haja nang maunjuk lawan ulun tu, baju hirang, uma ulun uyuhnya maitihi ah. Baju hirang diunjuki manulis bahabal wara lagi nah. Bahabal. Urang maunjuk tu baju nang tarang, putih kah, habang kah, biru kah, nyaman nulisnya pakai nang sapidol. Nah, kaya itu nyaman. Spidol kah pasidol kah? Urang tuha nyaman pasidol aja. Urang tuha bahari pasidol, mana pasidol aja. Pasidol tadi abahnya Sidol ngarannya. Spidol kaytu. Nah, ini ada dalam kitab ceritanya. Nah, ini nah, kalau pang pina tadapat manusia nang kaya itu lah. Ini masalah datang di laki. Jadi pian, ulun kada muliki lagi, tuh menit keberapa tuh ingatakan rekamannya tuh. Nyaman di anu, ditatak kena, misalnya dikirim ke grup, jadi kawa bulik-buliki kaya itu nah. Jangan lagi nang ini timbul maatar ka ulun pulang. Banyak pulang tugas ulun ni handak bajalan. Kada sawat lagi mengubur nang kaya itu. Itu nah. Rajin takana ulun handak capat, ulun tulisakan banar ai sudah, ulun tulisakan, pian cari kuburannya saurang. Ulun tulisakan bacaannya, kaya itu banar ai lagi. Maharap ulun buburakan wayah mana, buburakan kaya itu nah. Alhamdulillah pian, bujur tuh, dasar bujur-bujur, mujarrab ini amalan. Mujarrab, dan ulun kada sombong, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Hanya ingin menyebutkan nikmat Allah. Waktu kita menambai orang pakai itu, rata-rata semuanya stop berataan. Ada orang nang rumah lawan masjid cuma beberapa langkah. Itu nah subarang situ rumahnya, nang ini masjid, Masjid Jami. Seumur hidup kada bisa bajamaah. Iya, nya bini tu manangis kamana-mana, jar mintakan banyu, kada mau. Sakali dikuburakan bajunya, habang bahari bajunya, ingat banar, nya bini munjuk tu, habang. Sakali nya bini munjuk, imbah kana tulisi, bila kada seminggu setengah bulan, langsung jadi tadahulu pada kaum datang. Sampai hari ini nah, urangnya istiqomah bajamaah pian. Iya, nya bini tu manangis pian. Manangis, "Ya Allah, guru, ulun kada nyangka guru laki ulun kaya kaini. Dulu-dulu rumah parak masigit kada parduli inya. Wayah ini tadahulu pada kaum datang." Han, ayo syukur, bujur-bujur mujarab pian. Pernah nang kaya kaitu. Han, panyakitnya kada bisa bajamaah. Sumbahyang, sumbahyang aja, cuma kada bisa bajamaah itu aja. Kawa ditambahi pakai ngintu. Pokoknya saraba macam panyakit kawa ditambahi. Panyakit nang buntat-buntat ngintu maksudnya. Lain panyakit di awak, urang stroke dikuburakan mati wara. So, aku guru aja lakiku stroke aja kuburakan bajunya, aku mati langsung. Ini urang mamati kalakuan, bab nya nang ini, bab mamati kalakuan kisahnya. Dan alhamdulillah, ada jua kisahnya nih nah. Nang apa? Ini ntar lah, lah, ini kada sombong kada. Jangan disamakan sombong, ini tahaddus bin ni'mah namanya, bukan sombong. Ini hati itu baatur ya, sudah Allah Ta'ala paham aja. Cuma ini ibarat urang bajualan ubat, ini harus dipadahkan kena. Nah, ini ubat panau, ubat kurap, ubat sangkadi. Nah, ini buktinya nah, pohon buluku bapanau, ini ampih. Nah, ini buktinya kan mau payo bajualan ubat nang kaya itu. Mun kadada bukti, urang kada parcaya. Ada jua bibini nang gila lawan lalakian. Lalaki ini sudah babini, tapi inya ni manggila, handak maambil laki urang ini. Lalakiannya jua maucapi, "Anak pian tu," jar, "paman ai," jar, "mun kada tapabini wan aku," jar, "jangan sambat ngaranku lagi," jar. Artinya saking hebatnya, peletnya lalakian ngini nah. Uma, binian ini samanya sah pian nah. Nuntii lawan nang si lalaki ngintu tadi. Datang umanya ka rumah, "Tolong guru ai," jar, "anu, bapanyakit nih, mahandaki jakanya baik guru ai," jar, "jaka sekelas Habib misalnya kan, jadi bini kedua Habib, jadi bini kedua tuan guru misalnya kan, kada jadi masalah karena lakinya bagus. Nah, ini lakinya pemabuk, anu, itu dan ini, maksiatnya ini nang dihandaki." Jadi jar umanya, "Tolong guru ai, jangan sampai takawin, urangnya pina manggila banar." Kita proses kaya itu, tok, kita kuburakan, seminggu kemudian berubah. Berubah aja. Malihat lakiannya gin kada handak lagi. Ya, bekurung inya di rumah. Pokoknya bila inya melihat lalaki itu, "Aku benci banar jar melihat ngintu," jar. Hah, bamodal kuburkan wara. Kada katuju lagi inya. Makanya hati-hati pian salah-salah kuburakan, habis takalahi dua laki bini. Nya tergantung niatnya jua, pian lah niat. Nah, itu tuh. Insya Allah mun pian kawa mamaham nang kaya ini nah, pian amalakan ja. Nang mana nang kada panyumbahyang, nang pamabuk, nang penzina, katuju manjablay, anu, macam-macam lah. Nang apa, kada bisa sumbahyang, kaytu nah, balang hadangan sumbahyang nih. Kada lagi balang kambingan, balang kambingan tu ada jua, Johor sumbahyang, Asar parai, Magrib sumbahyang, Isya Subuh parai. Itu balang kambingan. Ini balang hadangan. Parai barataan. Mulai Subuh, Zuhur, Asar, Magrib, Isya parai barataan. Balang hadangan ngarannya. Tambahi pakai itu, insya Allah ampih pian. Insya Allah ampih. Nah, ini masalah bisa datang lewat laki. Bisa jua masalah datang di anak, bisa. Banyak orang sugih bamasalah di anak. Manangis-nangis datang ka rumah. Ya Allah, jar aku ni saking pentingnya lah bisi anak soleh lah. Nah, saking pentingnya bisi anak soleh. Banyak orang sugih ulun mendengar terucap di muntungnya orang sugih tu baucap, "Anu guru ai, ulun ni hakun duit seadanya, nang penting bisi anak baik, paasian nyaman dipadahi. Daripada kami nang kaya kaini duit kada kawadahan tapi anak buntatnya minta ampun." Heh, kada kisah, ha? Ayu, ulun guru ai hakun seadanya bisi duit, nang penting anak baik. Saking pentingnya kita bisi anak soleh. Saking pentingnya kita bisi anak baik. Makanya kan Islam tuh mengajarkan memproses supaya anak tuh jadi orang soleh, mulai dari memilih bibit kada sembarangan. Di mana kita handak malabuh banih itu dipilih, pabriknya tuh dipilih, pahumaannya tuh dipilih. Jangan asa makalabuh, barang aja nang mana kah. Nya mau barang-barang, jadinya barang jua. Pian agar-agar atau tabuati di kanas, jadinya kanas ada. Kanas pulang. Agar-agar dituangkan di apa, pipiringan nang bebentuk iwak, jadi bentuknya iwak. Ya kaya itulah anak kita. Di mana kita malabuh, jadinya tuh kukurang tambah lawan nang itu. Nah, waktu handak apa, waktu itu dipilih gasan apa, pahumaannya nang baik, malabuhnya pun baadab. Itu kalau baadab, orang handak nang itu tuh baadab tuh, baistighfar, mandian dahulu. Kada kawa mandi minimal baudu. Bah tuntung baudu baistighfar tiga kali, lalu baca syahadat. Nya kawa syahadatnya bapagat supaya kada tapisah. Nya laki asyhadu an la ilaha illallah, nya bini wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar baca doa, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Itu doanya nang spesial. Ini ditakuni doa ngitu kada tahu. Bila ditakuni, napa jurang doanya itu? Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Itu jurang doa handak makan, bujur ai, guru aja, santapan batin ngini aja. Ah, anda mau kada ngeles tarus. Ada jua nang camoh lagi. Ditakuni napa doanya itu, jar, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kenapa jurang tuh handak masuk WC? Bujur ai, guru aja. Kan masuk WC itu bila tabaca itu setan kada melihat, jar. Jadi mun kita baca ngitu jua, jar, nyaman setan kada umpatan jua, jar. Ini mau lain pakaiannya ngitu. Pada kada tahu. Nah, baca doa itu lo, misalnya handak anak kita bungas, baca ya Musawwir 10 kali. Ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir. 10 kali baca, hanyar dikayuh pananjak tuh. Itu urang. Han, maulah aja baaturan, baaturan deh. Baaturan, kada mau sambarangan maulah tuh. Nang ini asa maka buat, asa maka tanjak, mau ah. Nang kaya itu tuh. Nah, sampai baturang batianan diproses urang pulang tuh. Pas sudah batianan, mulai batianan, hidup sudah bayi dalam parut, 4 bulan 10 hari sudah ditiupakan roh, mulai hidup, 5 bulan makinnya lagi hidup. Mulai dah tuh kakanak ni dilajari kebaikan dalam parut. Kaya apa caranya malajari? Dipusut parut itu tiga kali untuk membangunkan inya nang rahatan guring. Kakanak tuh dalam parut guring gawiannya. Makanya inya bila kaluar ka dunia, kadija, karena gawiannya guring, tuntung nyusu guring, karena rahatan nyusu gin guring. Kenapa? Dalam parut guring. Pas kaluar nang di dalam parut tabawa ka dunia, guring haja kakanak tuh. Itu sudah rumusnya. Nah, maka handak manggarak inya dipusut. Pas kita mamusut ni ada sentuhan tersendiri. Pas kita mamusut, tak, inya merasa tebangun. Pusut talu kali. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Bangun teh inya di dalam. Menjalak matanya, bergerak awaknya. Kita baca burdah yo. Inya di dalam tuh mahadang. Timbul kita misalnya baca burdah kan, nah, Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Di dalam tuh umpat jua. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Inya mairingi membaca. Itu tuh mulai lagi dalam parut sudah dilajari baca burdah. Tak inya kaluar ka dunia, katuju tuh umpat urang baburdahan. Dangar urang baburdahan katuju, bahkan capat hapal. Kanapa capat hapal? Inya mulai dalam parut sudah dangar burdah. Nah, itu tuh urang memproses tuh, kada gagampangan. Handak memproses anak ahli Al-Quran, kaya itu jua. Bangunakan, lalu mangaji umanya atau abahnya, inya dangarakan di dalam. Amun pian handak anak capat hafal Quran lagi, diproses tiap bulan. Dari inya lahir tu namanya usia 0 sampai 30 hari, itu diperdengarkan juz 1, jangan tacampur. Pian handak mutar lagu Rhoma Irama, balakang. Jangan parak lawan inya, kena tacampur, berarti ngalih kena. Habis baya nang tak mutar pertemuan yang kuimpikan. Habis tabuat dalam otaknya, kini jadi kenyataan, jarnya kan. Habis am tabuat-buat, tapi leh mana bahari unda jaga suara lah. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Ya, tapi leh jaga suara ngitu. Nya kan bulan lawan bintang ni tapisah lah, lagi halus nang waktu zaman penjajahan Belanda bahari itu. Dipisah, dibarihi Rhoma Irama anu bintang, biniannya bulan, kaya itu nah, pas batamuan kaya itu kan. Batamuan lagu nang pertama tuh memang lagi sama pada mangganang bulan, jar kaya itu. Sama pada mangganang gitu. Pas sudah batamuan, batamuan itu nang pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Sakali imbah batamuan, pas datang Simon manangkap. Apa ada Rhoma Irama tatangkap, nyaram tatamu tapisah dah. Rupa-rupanya Camelia Malik-nya ngintu diulah buhannya umpan bahari. Balanda ni maulah umpan, ikam Camelia Malik ai bila kada manggil si jaka suara tu, ikam bahaya bila kada manggil. Camelia Malik paksa nurut ai. Itu zaman Camelia Malik nang basanggul nang anu nih, nang anu sanggul baguyang di kapala tu kan. Nang tusuk kondinya tu baguyang di atas. Itu Camelia Malik. Nah, Camelia Malik mahiyau datang, Rhoma Irama dangar biniannya mahiyau. Apa Simon nangkap, apa ada sal dikurung buhannya lagi di penjara. Kurung buhannya di penjara, harau paguruan Rhoma Irama disaung buhannya. Di gelanggang, nah, kawan-kawan Rhoma Irama mati dilawan, disaung oleh Belanda. Sampai paguruan Rhoma Irama handak saung buhannya, Rhoma Irama dangar paguruan, ah, kaya apa akal supaya lapas di penjara, tangan dirantai dua nang ini, nah. Dirantai dua, dua buting rantai, kaya apa batis dirantai, tangan dirantai, kaya apa, Pak? Cuma Rhoma Irama babacaan tu, banyak lah bacaan di Rhoma Irama tu leh. Asanya ada ya matin, tabuat tu ada ya qawiyu ya matin tu. Allahu Akbar. Nah, hancur taweng tu. Hancur taweng. Langsung turun Rhoma Irama ke gelanggang, takajut urang Belanda lihat Rhoma Irama. Jar jara jar Rhoma Irama. Ulun jaga suara atau melayau nih lah. Kita mau mulai layau ya kaya itu tuh. Besuah, ulun besuah baca malakit jaga suara di puga gini baca. Rajin mun Cinta Segitiga sudah pernah, Badai di Awal Bahagia pernah, Melodi Cinta pernah, anu Menggapai Matahari Dua pernah, Berkelana pernah. Jaka suara hanyar malam ini tabuka dah misalnya. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi ya? Jadi mana mutar lu Rhoma Irama ke belakang aja. Anak nih mulai 0 sampai 30 hari perdengarkan juz 1. Umur 31 sampai 60 hari perdengarkan juz 2. Umur 61 sampai 90 hari perdengarkan juz 3. Per bulan per juz. Per bulan per juz. Insya Allah 30 juz berarti 30 bulan. 2 tahunan, insya Allah tamat Quran. Anak kita tuh setiap saat diperdengarkan Al-Quran seperti itu, kena bila mulai inya mangaji, belajar baca Quran, setungat ja hafal. Nyaman pian menggembleng anak supaya jadi hafiz hafizah, hafizul Quran, orang nang mahafal Quran. Nyaman menggemblengnya mulai dalam parut, mulai imbah lahir, kaya itu caranya. Nah, kenapa kita nih kada mau hafal-hafal Quran? Karena kita kada pernah digembleng kaya itu. Kita nih lagi halus, ada kalau dinyanyikan nang unggat-unggat apung ha tarus. Lagi halus kaya itu aja, unggat-unggat apung, apung sinali-nali, talipat daun bakung, anak punai raja wali. Apa manfaatnya madahkan anak punai raja wali? Itu nang ngarannya malajari anak supaya tahu nama-nama burung. Adalah manfaatnya? Nah, ada lalu manfaat. Cobalah dilajari anaknya nang kaya baca Quran, kan kaya itu mestinya. Apalagi mun kambang waluh malarak sanja diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja, minta duit ka lalakian. Akhirnya ai manyuruh anak lanji ngitu. Dandau jar, minta duit ka lalakian tu gawian. Iya nang jadi jablay lah. Cangkir kopi 15.000. Halus kopinya 15.000. Itu di warung biasa 3.000. Itu sakali ka jablay 15. Nah, ayo 12.000 bedanya. 12.000 tu guru itu upah duduknya ngitu nah, karena menungguiakan ngitu nah, makin apalagi batukaran nomor WA makinnya ai 150 ngitu. Nah, itu kisahnya. Jadi, mun handak proses anak hafizul Quran, itu tadi salah satu caranya kaya itu. Jadi masalah tuh bisa datang lewat anak. Ada masalah datang, apa namanya, lewat tetangga. Ada jua masalah datang lewat tetangga. Ya Allah, tetangga, nasib aja pang bisi tetangga pian nang kaya itu. Makanya Rasulullah itu pernah mengatakan dalam hadisnya, kata Nabi, ulun kurang ingat kalimat-kalimat mukaannya, cuma kaya ini ujungnya, "Al-jar qoblad dar," kata Nabi. Mukaannya ulun kada ingat lagi. "Al-jar qoblad dar," tetangga dulu baru maulah rumah. Lihati dulu tetangga sekitar tuh kaya apa kondisinya, hanyar ikam batajak rumah. Itu rumus dari Rasulullah. Lihati dulu orang-orang sekitar nang pacang ikam badiam, hanyar batajak rumah. Itu Nabi nang manyuruh pian jangan asal-asalan manajak rumah. Kalau ke komplek hayam daging, pian batajak situ. Paham lah komplek hayam daging? Paham kah kada kah? WTS, WTS. Wanita tunasusila. Garis miring PSK. Pekerja seks komersial. Bahasa kampung lahong. Sakomplek lawan lahong ya, babian. Ini komplek palahungan nah. Awak batajak di muka sini. Iya, mun iman naik tarus. Iman batambah tarus, busiah pang iman rahatan drop. Ya apa? Bini tulak ka Banjar, iman rahatan drop. Ngarannya parak lawan komplek, napa jadi nganyubalah? Nah, iya, makanya bahaya pian, makanya tatangga dulu diitihi hanyar batajak rumah, kaya itu. Nah, untung jua guru aja di situannya wara bisi tanah, kaya apa lagi? Nah, bisa aja disiasati tanahnya tuh dijual kah. Wah, guru aja manjual tanah tak semudah menjual emas. Bujur jua pang. Kada segampang itu pang menjual tanah lah. Bausaha ai dulu. Bausaha supaya artinya jangan badiam di komplek orang-orang jahat. Kaya itu nah. Jangan badiam di situ. Cari lingkungan itu lingkungan orang-orang soleh. Oh, di kampung sini ada majelis, batajaklah rumah parak majelis, kan kaya itu. Batajaklah rumah parak masjid, batajak rumah parak langgar, kan kaya itu. Ini kada ada nang batajak rumahku dah handak di parak masjid. Napa muyak? Kenapa jurang napa muyak? Bila handak asar mangaji di mik. Kena bang pulalau-pulalau di mikrofon. Kena bawirid pulang, sing nyaringan jar. Uma satumat ja ngintu, lawas ja pian nonton main bal. Main bal berapa menit? Nah, 2 jam lah, Kak. 90 menit kan orang main bal, Kak. Ngerti lah main bal? Nah, malam tadi nang kalah tuh, main bal. Main bal gitu. Malam tadi kalah lah, Kak. Ya, tuhuk jua buhannya memprediksi, manang, manang, kalah. Kada kawa. Kawa ai lah, nasib aja pang. Ada pang nang baucap anu, Thailand tu negara gajah kan. Gajah kan. Sedangkan lambang Indonesia jar burung. Burung. Andaikan jar burungnya tu burung ababil, pasti gajah kalah. Wah, jaku ya apa ya? Buhannya ni bisa mikirakan. Kada usah gin nang itu disambat-sambat. Anu pang, kada kawa mangalahkan gajah, jar burung, jar. Jakanya burungnya burung ababil, mau ai kalahnya gajah tu. Itu zaman Rasulullah nang ini tu. Macam-macam, udah kalah tu kalah, lagi barandai ya. Pina banyak macam-macam. Makanya di status nang basipak-sipak TV, bah, mahampas TV itu. Gara-gara kalah di Indonesia TV, ditinjak tu bungul ngarannya. Ya, tak kalah langsung TV ditinjak. Mana sudah kalah TV rakai. Nah untung siapa yo? Nang tukang jual TV nah untung. Macam nukar bahasa bang. Lawan nang tukang baiki itu nah untung. Saurang maka am. Ah, ada pintar tu ngarannya. Han, masalah.